Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Nthawi ino mulilole lidzutse olemekezeka a Vice President Dr. Michael Vizwe Busi kuti nawonso alilepo. Bebani Maituli, Bebani Ramsey, Opera, Bebani Akoma President, Dr. Joyce Banda, First Gentleman, Ona Patupere, Angale Onse, Ndiya Mpingo. Ndiyambe ndikuna mauti Bebani, komanso kuna kuti Namira pano kuyimirira President koma zoti ndizalankhule sinatumidwe. Ndatumidwa muzapepesa ndikukhala pansi ndikupita nawo kumanda, koma chandipangisa kuti ndilankhule ndi mawu amene abwino alankhula Honorable Ziro Mumba. Mtuambo, kunena kuti ndikumpira so akale. Kunena kuti choona ndi choona, choona bati chonama. Mawu alankhula aja ndi abwino ndawamva, koma ndimafuna ndi atamule. Ndimafuna mawu ndi atamule. Chimene Mulungu alina kuti chikambidwe. Pachizungu timati bad leaders come from bad people. Good leaders come from good people. Mawu alankhula aja wakutuma lini Mulungu kuti mulankhule. Chifukwa mukayang'ana dziko lino nthawi zambiri zina zimaonongeka chifukwa timaona ngati kuti andale ya models of excellence pa behavior. Andale ndi anthu ngati inu. Tikafuna kukonza, timukonze munthu akamakalowa kundale akhali ali wabwino. Mukayang'ana mdziko muno muli ambiri azibusa, mashehe amene anapanga retire. Angozifera akwasamanda palibe. Anthu oti amapita ku church akulephera kusamala mbusa wawo anapanga retire. Akalowa mundale angasamala chwa zero. Angasamala? No. Let us look at a bigger picture. Anthu andalewa amachokera komwepo. Tikakhala ikuma mboma muli kuba achokera kwanu. Achokera konko. Achokera konko. Ubako mbabao amayamba mbaba kuchokera konko. Ndiye no, let us look at a bigger picture. Una kuti ndikuti azibusa muyang'ane from Sunday kukaronga kota kafika kuchinji. Azibusa amene apanga retire amawalikira kuti atakalowe kumwamba. Sasa malibu ndi andale akasamaliwe. Ndiye tiyambe chachikulucho tisamalira azibusa amene apanga retire. Ena ndimachokera kumulanje ambiri pano pakutolo timavinidwa. Amene amativinirawo ndi nkhalamba lero timasamala. Alibe ntchito pakali pano kwaona nakanga angaliba kumakotiya inaphunzira ndimene ntchito iyayi. Tikumbukire chimene ndifuna kulankhula ndi maonda kuti tikondane wina ndi nzake. Kundale, kumpingo, tikondane wina ndi nzake. Tikonze dziko kuti anthu akhale abwino. Akapita kumpingo akhale abwino. Akapita kundale akhale abwino. Akapita kuphunzitsi akhale abwino. Tikamwengena kambali kamozi muona kuti basi kwinako sikugozedwa ndiye mundale ngokhala mfiti zokha chifukwa situkukonza. tipemphe Mulungu kuti atithandize kuti tikondane wina ndi nzake.
ndiye ndithu tiwambo mwachita bwino kwa basi ndipo ndazolowera ndikakhala pagulu ndimadziwa kuti ndiumbuzidwa ndi uno wake ndimadziwa ndiumbuzidwa kutoko ndili apo ndikuyang'ana Archbishop ndanafanene chaniso koma chimene Mulungu akutumbani kunene Ambuye akudaliseni zikomo. Zikomo kwambiri kunalikulira kwa VP athu kumeneko. Ndipepese mama akubanja kuti pamngata umene tinakonza dzina linali masowa. Ndiye ndipepese kuti nthawi zina zikachulukitsa zimatero ndikhululukire. Pano tidzutse mayi wathu former President of the Republic of Malawi, Dr. Joyce Banda Mulirepo. Ulemu, Vice President wa Konsikolini, Right Honorable Martha Usi, Ulege ulemu kwa President wa IGF, Honorable Ben Usi, Ulege ulemu wako gogo na uwiro kwa muzimiro tuwambo, Utuna kweka ulemu waka dira kwa mafumu, amemwe na mfumu wa kungwe, Ulege ulemu kwamba mwodima irafu cheo, ameni mapira chitu yate wakatani. Ine koyamba ni mchokoze Mulungu chifukwa cha Bishop Susa kusiya zose mukulandira mpingo uzachikhazika pano. Kuzizimuka ndazizimuka sine ndeka koma apanga wanso azizimuka. Kwambiri pena anamba kuti mwafika. Ambuye akudaliseni. Ine ndinayenera kuti ndiyakule ine ndiyayakula chimwe nanga. Amulukira chimwe ngawa kutunga manya iya koma kuti ine yanga ndi vote of thanks ndingopeleka vote of thanks mwaiwachi muspeech mwanu mwanena kuti izozanena sana kutumeni ndiye kuti sindikukutika override president mawu ake ya inu mwanena mawu anu ineso ndikuthokozeni kuti mwasiya zonse mnabwera ndikuthokozeni amayi azanga chikondi zonse zimene mwakamukuimba pana zimayi women's organization wiki yonse kuyambira Monday Mulungu akudaliseni. We don't take it for granted. Nchwa chache ndikwathokoza Bishop chito zanu taziona mwapadera mwafuna kuthokoza olemekezeka a former president wa Kiguluzi mundivomereza amayi azanga ine president anasiya ine patate. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.